Чӑваш Енре пӗтӗмпе 740 сад лаптӑкӗ. Вӑл шутра усӑ курмасӑр ҫӗр йышӑнса тӑраканнисем те пур. 2020-мӗш ҫултан юрӑхсӑра тухнӑ садсене хута ярас тесен 7500 тенкӗ тӳлесе лицензи илмелле пулӗ. Асӑннӑ сад пахчана тивӗҫтерсе тӑнӑ 495 шыв уҫлакан пашне пур. Вӗсене те хӑшне юсаса ҫӗнетмелле, хӑшне пачах пӑрахӑҫламалла пулӗ, пӗлтерет ҫут ҫанталӑк министрӗ Александр Коршунов. Правительство ларӑвӗнче хускатнӑ ытти ыйту пирки Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Хальхинче министрсен тимлӗхӗнче 19 ыйту пулчӗ. Кивелсе кайнӑ саккунсене паянхи кун таппипе шайлаштарасси те, малашлӑха улӑштарасси те пуҫ ватма сӑлтав парать. Вӗрентӳ министрӗ Александр Иванов WorldSkills наци чемпионатӗнче ҫӗнтерекенсене, вӗсене хатӗрлесе ҫитернӗ вӗрентекенсене хавхалантармалли йӗркене ҫӑмӑллатма ыйтать. Унсӑрӑн пӗрремӗш вырӑн йышӑнакансене 50, иккӗмӗш тухнисен 40, виҫҫӗмӗш пулнисен 30 пин пама хӗнтерех пулӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов Шупашкарти, Улатӑрти ача ҫурчӗсене пӗрлештермелле тесе шутлать. Ку тӑлӑха юлнӑ ачасене тӗп хулари сыватмӑшсене ҫӳреме май парӗ. Вӗсене тимлекен 199 ҫын ӗҫ вырӑнне ҫухатмасть. Ӗҫ министрӗ Сергей Дмитриев ҫулталӑкне тӑватӑ хут пӑхса тухакан пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫен калӑпӑшӗ пирки каларӗ. Иккӗмӗш кварталта вӑл малтанхи виҫӗ уйӑхрипе танлаштарсан 4 процента яхӑн ӳссе 8741 тенке ҫитнӗ. Пӗлтӗрхи тапхӑрпа танлаштарас пулсассӑн 65 тенкӗ сахалрах. Ӗҫме-ҫиме хакӗ вара вӑтамран 140 тенкӗ хакланнӑ. Ку кӑтартупа Чӑваш Ен Атӑлҫири 14 тӑрӑхран 12-мӗш вырӑнта тӑрать.